Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte şöyle bir tane slime'ım var. Bugün sizlere onu indireceğim. Şimdi oynayacağım birazcık. İlk defa slime ile bir video çekiyorum. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Ay. Hemen kopuyor. Şöyle uzuyor, bitiyor. Şimdi açıyoruz. Şöyle çok güzel bir tane akışkan bir slime var. Şöyle arkadaşlar, simini görüyor musunuz bilmiyorum. Çünkü kameradan gözükmüyor. Şöyle. Çok güzel bir slime yani. Ama çok yapışıyor. Çok güzel Instagram slime oluyor valla. Aa, çok güzel. Çok teşekkür. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. Bir dakika. Kapatalım. Bye bye. Kardeşim geldi arkadaşlar. Bye bye.